Amabandla amahle kaQunda kaNdabezitha kaKhuboni kaMafu kaLanga. Amkelekile kaloku lo mzi wenkcubeko yesintu, umzi wamagqabi, umzi wamaxolo, umzi kaloku wemachiza okunyanga. Namhlanje njengoba siyazi ngolosithathu usuku apha esincokola ngalo igqabi, siphethe ixolo kaloku ngolosithathu siphethe ingcambu, siphathe amafutha kaloku xa siphethe amanzi, siphethe wona loo machiza okunyanga. Namhlanje kaloku bantu abahle siphethe elo yeza ufike lihambe likhangelwa, kufonelwe zonke iindawo zamayeza, kubuzwa igobandlovu. Siphethe elo gobandlovu kaloku namhlanje bambe benhla benyuka kaloku abanye belikhangela, bafika athi omnye ndizocela ingobandlovu, omnye athi ndifuna umagobandlovu. Abhideke umntu othengisa amayeza athi rhutyu kaloku ingoba makhosi anike umntu aphuma ahambe kaloku xa ungawazi umehluko. Ufike kwezi ndawo zamayeza bakunika loo nto ikhoyo, bakunike nomlahlankosi, kuba kaloku le nto inegobandlovu makhosi ibhidabhidane le nto nabo ibabhide, kuba nawe awukwazi ukuyikhomba kakuhle. Siphethe kaloku namhlanje lo gobandlovu. Ungalibali kaloku kusubscribe ukwenzela uba uyilandele le nto yokufunda ngamayeza, senzela wena ke ongekabi nalo ithuba lokungena esikolweni uba uzukwazi unkinkisheleka, kuba kaloku siyankinkisha kule ndawo, asingeni nzulu. Abazawuthi kaloku bayifumane le nto, bathake ngale nto, ngabo bazawube besesikolweni. Bantu abahle sivulile kaloku nge-8 kaJuni, which is 2 days ago, apho besesiqalile ke ngale nto kuthiwa yi-pre-class questionnaire. I-pre-class questionnaire kaloku wena mntu uqheliwe eziworkshopini, kubekho ezi pre-workshop okanye i-pre-test, yinto ezama ujonga uba ume ndawoni njengoba uqala nje kule nto. Ixesha elininzi ke le nto uba nguwe ozikorekishayo, ukwenzela uba xa seyiphindwa le nto uzibone ukuba undawoni xa sewunikwa i-post test okanye loo post class okanye loo post workshop questionnaire, kuba kaloku nguwe okhompera wabengayazi le yandikayazi le, uqonda uba ingathi noko indlela kuwe isendana kunabanye. Njeba sesiyiqalile ke le class nge-8, sizawuqhuba kule veki, sizawukhupha ii-notes about izigulo. Ikhona ke ingxaki kuthi thina abantu bamayeza, xa uyofundiswa iyeza apho uyofundiswe khona ukubana uyenza njani into yasekhohlo, uthaka njani for ukuqinisa okanye for ukwenza ezo zibambelelo, ezo zikhafulo. Kuthi gqike ngokumntu ona a simple headache, awukwazi umnceda. Omnye unaye simple flu, simple stomach ache, a simple back ache, awukwazi umuva kuba kaloku awuyifundiswanga into yokunyanga izigulo. Siqala ngaloo nto ke nje baniyazi ukubana xa sisenza ezi video siqale sithi medically eli yeza lenzani, so that sikwazi unyanga ezi zinto zilula singakhange siqale ngezi zinkulu. Thina kaloku singabantu bezinto ezinkulu. Siyaqalisa ke kule veki ukhuphe ezo notes about simple medical conditions, ukusuka apho ziqala khona phezulu ukuhla uyotsho ezinzwaneni, where we'll be dealing with different types of each thing. What are the types of headache? What are the types of stomach ache? What are the types of this, types of that? Ukwenzela ukubana ukwazi ukohlula. Masiyekeni le nto uba xa umntu efike sithi ndinentloko simgibisele isibharha, ngenye ixesha le ntloko ayifuni isibharha mntana omhle. Sibhizi ke esikolweni, ngakhange ndibe ndishumayela kakhulu. Wena mntu ophosiweyo ke sisikolo awusakwazi ube sangena ngoku kuba sivalile, and isikolo sesiqhuba. Linda igroup ozawuthi uyijoyine ezawuqala yona ngoSeptember, which is the last group yalo nyaka. Ukuba ikuphosile ke nekaSeptember, you will join igroup kaFebruary kulo nyaka ozayo. Maswagawule swarhuqa singakhange sibe sishumayela. Sibuze ukubana yintoni igobandlovu. Igobandlovu kaloku asifuni ukudescribe this twisted tree. Ngumthi lona ozawuthi xa ujonga apha ezifotweni ubone uba yinto engathi lena iyaphothaphotana le nto, ikubhide ukuba kutheni lo mthi unje, but xa usehlathini you will never mistake it. But masiyithethe into ethi ayingomthi uxhaphakileyo kweli lizwe lethu, nam andikawuboni ngeliso lenyama, except ukuwubona ezincwadini, ukuwubona
kwi-videos nokubona ixolo elihambe uyothenga seyilixolo. Kodwa ke bayatsho nabantu be-journals uba ubungqabarha kweli lizwe to an extent ukubana is one of the highly protected trees kweli lizwe. Bayalibiza ke scientifically eliyeza bathi yi-Balanite maugami. Eva pha ndithe kaloku xa ubiza la magama a-scientific kufuneka ukhangele noba yingca eqinileyo ubambele lapha kuyo ukwenze uba xa ubize eli gama ungaziboni uyowabambela noba kulapha kaloku emlenzeni webhedi. Sithetha ngayo i-Balanite maugami, iphuma kwinto ekuthiwa yi-Zycophyllaceae family, kuba kaloku isityalo ngasinye siphuma from a family. Zizawufana ke properties zezityalo eziwithin lo family. Ngumthi omde ke lo, nangona ungade ube mde ukuba ungade ufike kule size yento ezinjenge-gum tree, kodwa ungumthi nawo noko o-respected, onameva, ngumthi ohlabayo. Uzawuzibona ke ii-pictures sizifakile ke ezawo lo mthi. Xa ube ubiza ke abantu abakhumshayo bathi yi-torchwood, from itotshi ke ulight itotshi yi-torchwood, kanti abantu ethu isiSuthu bathi mununu. Hey, I hope I'm not rubbishing eliyeza. Abetswana bathi nunu, thina ke bantu abapratayo sithi yi-Grondoring. I hope ndiwabiza kakuhle la magama. Medically eliyeza lenzani? Wiskawadi kamaphepha abantu abahle, sajonga i-journal, sajonga nee-assignments zabantwana besikolo, nee-mini dissertations, imbalwa into ophuma nayo ngayo le torchwood. Ichaze ke ukuba kukabikho phando lungako. Wena mntu ke ungumayezeni onayo nentwana i-ability okwenza i-research, izawukuncedisa ke ubana ukhe ulilandelele eliyeza ujonge uba lenzani. Zimbalwa ke izinto ezisayithwayo ngalo eliyeza kwi-journals. Eyokuqala, lo mthi lona xa ukhula uphuma ifruit ethile, uphuma ii-seeds ezithile. Ezi seeds bakuxelela ke ubana ku-extractwa khona i-oil. Le oil lena iya-assista kumntu oneengxaki zezilonda okanye lo mntu oneskin engathi noko siyafuna uncediswa. Iyasebenza ke le nto sisebenzisa most of these essential oils for iskin. Iyasebenza ke i-torchwood lena, ii-seeds zakhona. Baphinde bathi if the seed iyawela emanzini kube kukho ii-snails, ziyafa ezaa snails, zibulawa yi-presence yale seed. Kuthiwa ke neefish ezithile nazo ziyafa xa zithe kanti lo mthi ukufutshane nale ndawo ezikuyo ezo fish. Siye sithi ke thina abantu bamayeza, when you look at a biological property okanye masithi a medical property ya a particular plant, kuthiwa le plant lena iyazibulala iznails. As an example, sithi ke wena mntu unengxaki yeznails phayana ekhaya, khawufumane le seed uyisowukhe kulamanzi utshize ezi snails. If kaloku lento iyazibulala iznails, 1 drop of a seed kwiphondi ethile, why ungasowukhi utshize? Ukuba iyazibulala iznails ezinormal, izawuzibulala kaloku nazo ezi zasekuthakathini. Baqhube ke bathi kwa the same bug uyakwazi uthatha eli xolo ulisowukhe emanzini. Wena mntu ungakhange ufake isidi kuba yobulala ifish, sowukhe emanzini kuloo bhafu yakho, ungene uhlale. Kuthiwa it has a calming effect, ikwenza noko uziva kuteni ndisike ndafreshana nje. Kuthiwa nalapha in your nervous system inayo into eyenzayo as part of la calming, la soothing, la relaxing, la exhilarating effect. Siyakhumsha kaloku kwezi ndawo zamayeza, omayezeni bangoku bathetha ngo-exhilarating, abuzo omnye iyo-exhilarating. Siyagqitha ke kwezi zenziwa medically. So sithi ke xa ndiyivala lena sithi wena mntu unomdla wophando, this is one of the trees that we must check, because one thing endifuna ukugqitha kuyo ithi lento apha komayezeni, even though I'm just linking le ka-medical nomayezeni, umayezeni othile oza kukunika eli xolo uzawuthi thatha eli xolo ulifake emanzini uze uhlale phayana, it soothes. Kutsho lo mayezeni which is confirmed
ngabantu abenza uphando athi lo mayezeni xa ugqiba uzulikhuphe elixolo ulomise uphinde ulibeke, you can repeat the same process. Le bark yalo igobandlovu, it absorbs lamanzi, and then when it absorbs lamanzi, when it releases back lamanzi to loo nto usowukha kuyo, it releases lamanzi with the properties ezikhoyo kule bark, and it's believed ukuthi ezi properties are never diluted ngalamanzi. That's why unoyiphinda-phinda lento yokubheyitha ngalo igobandlovu. I know ke izihlobo zami ezikhulu azinamdla kakhulu ngomedical, zithi phele gqitha thingomayezeni sifuna ukuthi ufike kule ndawo yamayeza, thina sifuna ukuthakatha. Siya ke kuyo ke lena yokuba omayezeni bona benzani ngegobandlovu. Okay, nansi ke one last thing endibala uyitsho kweza medical uses. Lo mthi xa kusithiwa yi-torchwood, remember we said bathatha the seed, they extract la oil le sithi it helps kwi-skin. The same oil bayayisebenzisa ibe yi-torch. Wena mntu uhlunyuka ke ebusuku, you can have ilaphu lakho udiphe kula oil ulayite, it releases a nice flame. Yiloo nto lo mthi kuthiwa yi-torchwood ngenxa yale oil that releases a nice long lasting flame. Torchwood. Siyagqitha ke kwi-torchwood siye xa iligobandlovu laye umayezeni othanda ukuthakatha abanye wenzani. Into yokuqala ke esiyibalulayo ngalo igobandlovu, liyasebenza kwiziphephetho. Ziphephetho ke yiloo nto ukuba lo mntu ulwa naye ningafaniyo, nithukathuka nomnye ungapha kwecingo, athi omnye nza kuhambela ngeblumas, athi nomnye nza kuhambela ngami iblumas, bathukathuka nomnye abuyele endlini adibanise into zakhe afake igobandlovu aphephethe. Liyangena ke igobandlovu kwiziphephetho, liyangena kwizibambelelo zothando. Whether sithetha ngesibambelelo esisityiwayo, sithetha ngesibambelelo sangaphantsi, sithetha ngesibambelelo esiphungwayo, ziyangena ke into ezininzi apha negobandlovu lingene. Omnye umntu uthi mna phaa emsebenzini ndiphethe phayana bafuna undilawula kodwa ndim ofamba uyabalawula, anikwe kamayeza negobandlovu kwenzela uba xa efika phayana ibe nguye lo mthi mkhulu kuneminye imithi, ibe nguye lo mntu othi xa ethethile wonke umntu anqwale. Xa siyilinka ke lena yezithunzi, umntu ofuna isithunzi sokuhlonitshwa nokoyikwa ngelinye ixesha nothandwa, ingene kuye uMadlamini. Ayiqonda mos abantu abaneshibhini athanda uba ngooMadlamini, abaqhwabi emadodeni ooMadlamini. uMadlamini ke phaa kulaa shibhini yakhe athi bayandidelela bafuna undibhatala, kambe ndizawuqhwaba umntu, mna ndizawukhaba umntu ukuthi hayi Madlamini subakhaba. Adityaniselwe ke imithi efaka igobandlovu, athi xa yolanda imali yakhe kuBhele, afike uBhele ehleli nenkosikazi yakhe ngothana tshawu, uBhele abale kolanda imali kaMadlamini, bafaka izinto ke ezidibanisa nalo igobandlovu. Omnye kuzisebenzisela igobandlovu ukuthomalalisa imimoya emdaka apha phakathi kweli khaya. Omnye ulapha endleleni xa ithi uyajonga qomba zikhona nje izinto ezifuna undiphazamisa apha endleleni nje bandihamba okanye nje bandiqhuba, akhangela igobandlovu lako kwabo enze ke njengoba ebechazelwe. Uzukhe wena ke uyokhangela laa nto sikhe sayincokola apha, untsulantsula. Apho besisithi untsulantsula uza kuncedisa wena mntu uhlunyuka ebusuku. Dibanisa kuntsulantsula umadwaleni, umdibanise negobandlovu namanye ke amayeza enza kwenzeke. Sithe ke xa beqhuba ke umayezeni bayaphinde bathathe igobandlovu balidibanise namayeza ezikhafulo. Nanku umntu ebalekwa ngumntu wakhe, babizane ke abantu basekuthandaneni ngalo igobandlovu. Abafana ke bezimonyo, abafana bathanda izimonyo kuba kaloku ngoku abafana bangoku abasayenzi laa nto kuyentombini, afika abamba intombi ayijije umlenze, ayijije ingalo, ayijije obhontsi, itswini intombi, yho bhuti yandibulala, ngoba itswinile yazi uba ayike indivumile. Hayi, abasayenzi laa nto, ndiyabona abasenamandla ojija intombi. Into abayenzayo ke bathatha igobandlovu alidibanise namayeza kokwabo, azithi tsutsu ahambe aye entombini. Xa efika intombi ibe seyimnika inamba. Ndikhe ndibabone ke abanqomini abakusebenza igobandlovu apha eteksini, indoda isebeze kulo sisu secala, ndicela inamba, rhutywa inamba, kodwa mna xa ndicela inamba andiyinikwa.
ithi loo nto funa benga ndiyaqina namapha kwigobandlovu. Abanye ke balisebenzisa igobandlovu ukuvula amaphupha. Asithethi ke ngomntu ovaliweyo ke bantu abahlezi zimnyama, sithetha ngomntu izihlwele zakokwabo ezingade zivume ukumnika indaba. Basebenzisa ke lona igobandlovu. Abanye kubekho into ekuthiwa kuvaswa isihlwele, bayazivasa abantu izihlwele basebenzise lona igobandlovu. Bayabethelela ke abanye ngegobandlovu. Likhona kwiziphondo igobandlovu, likhona kwizibunge. Siyatsho ke nina abantu abenza izibunge, nina amadoda ahlanganisela abantu into zebhizinesi, we are telling you ungalishiyi ngasemva igobandlovu kwizibunge, udibanise ke namanye amayeza akokwenu. Bakhona ke abantu abathatha igobandlovu balisebenzise kwiibhekile baphehle, kuba kaloku igobandlovu linayo that frothing. Yabana nto kwenza igwebu, njengoba siphethe ibhekile kutaka igwebu, igobandlovu linayo lo ability, particularly if you get the roots, if you are lucky. Kuthiwa kaloku eza roots ziyafowuma mntanomhle. Tathe ke ibhekila kokwenu, tyelo gwebu, khafule, uthuko mthukayo, liyangena ke igobandlovu kwezo nto zinjalo. Sithethile ke kubantu abafuna uhlamba nje, ukhupha izinto ezimdaka, uyahlamba ngalo igobandlovu, siyafutha ngalo igobandlovu, siyaphalaza ngegobandlovu, bayacima abantu ngegobandlovu. Ininzi ke into yegobandlovu esingazukwazi ukuyigqiba. Sawuthi ke xa sifika phaya eklasini silibeka apha igobandlovu, silidibanise namanye amayeza, sigobe loo ndlovu kaloku mntanomhle, okwa kaloku nje singakhange siyitsale. Sinqula sicenga kaloku xa sithandaza, sibulele ezo zihlwele ngokusinika lona igobandlovu. Sithi okwa kaloku nje makube chosi kube hele camagu.